Juga. Ya udah Pak Ju, makasih banyak ya. Hati-hati jalan ya, Yu. Iya Pak Ju, Makasih. makasih. Assalamualaikum, Ayu. Aduh Pak Ju, sepatu saya ketinggalan. Oh ya Allah, anak sopan sekali, baik. Makasih ya. Iya. Hati-hati di jalan. Salam buat ibu ya, Yu. Iya. Dari mana Dinda? Biasa kan dah. Deh, lu Ros. Iya, Ngapain lu di mari? nyariin elu lah. Oh, gue pikir mau cariin Bang Jay. TGR aja. Ya. Eh, ayo. Babe mau nanya nih sama lu. Jawab yang jujur, ya. Selama ini lu kerja di mana? Eh, lu Rosa. Si Ayu selama ini belajar di tempat lo. Iya. Iya, Beh. Iya. Beh, pokoknya Babe tenang aja. Kalau sampai Kak Ayu ikutan ngamen terus jadi penyanyi, Kansa sendiri yang akan maju ke depan lapor sendiri ke Babe ya.